Parlamentu Nasionál ezije atu aselera prosesu investigasaun ba kazu vítima José Bernardo, ne'ebé mate iha sela detensaun polísia, tanba to'o agora família seidauk hatene. Segunda-feira semana ne'e, deputada Olinda Guterres liuhusi plenária husu ba parte forensik atu levanta kazu vítima José Bernardo ne'ebé mate iha sela detensaun polísia Komandu Munisípiu Dili, ne'ebé deskonfia tara an ne'e, tanba kazu ne'e tinan ida resin ona, no la iha informasaun kona-ba prosesu kazu refere. Ekipa forensik ba materiál jerál. Ai-oan ne'ebé mak polísia mai foti iha uma, iha kampu kotuk. Foti iha uma, hodi ba polísia, ba detein iha ne'ebá, liu loron hira nia laran, nia inan, aman, nia família, lori an ba polísia la simu, i to'o tuir mai nia mate. Ne'ebé husu ba forensik ne'e to'o agora ne'ebé ona. Ka polísia ne'ebé taka mate. Ema mate sá mate. Ema mate, foti iha uma didi'ak hela. Ba iha kadeia, sira dehan tara an fali. Ida-ne'e hakarak, família hakarak buka tuir ida-ne'e. Deve tara an dulu, ita polísia taka malu fali. Não me diga, ha'u iha kadeia na'in, ha'u iha kadeia na'in. Mas agora para nós, ita ha'u ne'e, quatro dulu. Mas roupa ita hakarak isi rona ne'e. Mas ida-ne'e tara an fali ne'e, nia deskonfia boot. Tenke buka tuir, pila eleisaun, tenke buka tuir. Antes ne'e, Komandu PNTL promete ona katak tempu badak sei pronunsia rezultadu ba kazu matebian José Bernardo nia mate ne'e, tanba sira hetan ona ajenda hamutuk ho PDHJ fó sai relatóriu husi prosesu investigasaun ba kazu refere. Entretantu, matebian José Bernardo mate iha sela detensaun Komandu Munisípiu Dili, mate iha loron 1 fulan Setembru tinan 2022, ne'ebé mate ho kondisaun tara an. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.